Salut à tous, comme vous pouvez constater, je suis de nouveau sur YouTube. Ma chaîne est composée de vélo, de gaming et de pâtisserie, donc celle-là c'est du vélo. N'hésitez pas à me dire si ça vous a plu en commentaire, me dire si c'était bien en forêt ou si vous voulez qu'on fasse dans des villes. N'oubliez pas de vous abonner avec la cloche et de liker, ça me fait extrêmement plaisir. Sinon je vous laisse avec la vidéo.